Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac banɛ wä thi̱n banɛ thäny banɛ jɛ liŋ juey in cɔal i̱ measles mi ci gaat ti jɛn diɔ̱k näk kä naath tin bi rɛy wec kä Sudan, rɛy wec kä Unity State. Ɛnɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel bi go̱o̱r ɔ ji̱n bi subscribe kä Nuɛr Online TV kiɛ bi nyuak bä kɛ ni ri kɔ̱kiɛn. Bi yɛn lɛr in dan banɛ wä thi̱n banɛ cu liŋ ɛnɔnɔ. Rɛy wec kä Unity State ca lat ni ɣöö ci juey in cɔal kɛ measles gaat ti jɛn diɔ̱k näk ca lɛr mɔ lat ɛ ji̱ duël wal kä kɛmni kiɛ kä wi̱i̱ tin ca yiath piny kɛ kui̱ nɛn tin bi rɛy riɛk kä mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ɛn juey in cɔal ɛ measles jɛn ɛ juey mi la kɛɛp ni kuɔn dhuɔ̱ɔ̱ri ni wal la kun dhur jɔkdɛ ɛ pɛɛrɛ kiɛ bɛ guɔ̱pdɛ yɔt lo la kɛɛpɛ ni ley. Ɛn täämɛ ca juey mɔ jek ala ɣöö kɛɛpɛ gaat la guɔ̱p raan moc ɛ ti cɛ tuɔm kiɛ bɛ guɔ̱p raan jakä mi di̱i̱ŋ. Ɛn measles ɛ juey mi la gaat ɛ moc kɛ leth pua̱ny mi di̱i̱t, la gaat ɛ moc ɛ kɛ leth pua̱ny. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö cɛ tuɔɔk cɛ gaat jɛn diɔ̱k cɛ kɛ näk ɛn täämɛ rɛy wec kä Unity State. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö Rubkona County ɛ wa tekɛ nɛy ti cuɔp kɛ 13, gaat ti cuɔp kɛ 13 ti ci tɛth niɛn kɛ jɛn juey cɔal measles ni. Guit County ci ram kɛl cɛ tɛth niɛn. Koch County ɛ wa cikɛ li̱th da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ gɔ̱a̱r piny ti ci tuɔɔk ɛn wi̱ni. Lɛr County ci kɛn li̱th da̱ŋ rɛw bä ci kɛn kɛ gɔ̱a̱r piny. Bentiu Hospital ɛ wa ci kɛn nɛy ti cuɔp kɛ bärɔw ci kɛn kɛ gɔ̱a̱r piny ti ci li̱w kɛ jɛn juey cɔal kɛ mɔ ɛ measles. Bentiu IDP camp ɛ wa ci kɛn nɛy ti cuɔp kɛ 16 ci kɛn kɛ gɔ̱a̱r piny ti ci li̱w kɛ jɛn juey cɔal kɛ measles ni. Ɛ nyɔk kä Mayendit County ɛ wa ci kɛn ram kɛl ci kɛn nɛn ɣöö ci yiëëdɛ cɛ tɛth niɛn kiɛ cɛ li̱w kɛ jɛn juey cɔal kɛ measles ni. Ɛn juey mɔ cɛ nɛy ti jɛn diɔ̱k cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath, cɛ kɛ mɛn canɛ liŋ. Ɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ci gaat ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛn juey cɔal kɛ measles ni. Ɛ jɛn lɛr di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ gaat ɛ kä gaŋkä kiɛ ɛ kä naŋ ɛ duel wal kɛ kui̱ kä ba juɔ̱th tɔ ba kä kulɛ go̱r ɣöö ba kä woc pa̱nynikiɛn. Ciem guic ɛn ɛmɔ la guɔ̱p raan la ja yɔtdɛ. Nɔmɔ jɛn juey ca lat ɣöö ci tuɔɔk kä cɛ gaat ɛ jɛn diɔ̱k cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel bi go̱r bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.